Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 10 tarík Novembor. Onorár hañsé kissú news loiyaré házir óiyi Arkan Rohingya Public News or torfóttun. Bangladecór ar Myanmar Arkan state or bútottun kissú manúic Malaysia zaibólla bóli giyói dé. Hé manúiccín boat dhufiyaré moijjé dé, ziyán néki Thailong ar Malaysiar hañsá-hañsá mikká bairor doriyar mazé ze ekkán néki boat dhuippé. Hé Thailong ar Malaysiar hañsá-hañsá boat dhufiyaré manúic moijjé dé, éçe bútottun 11 zon maincóre basai faijjé, ar 13 zon plus manúic mora lac faiyé bóli hoiyaré hoiyé. Ziín néki Arkan state or bútottun Malaysia zaibólla bóli hoiyé manúic giyé, é manúiccín bicí ocánti faiyé dé yíanolla bóli. Aró e terrorist group e nahákkot duk dedde yíanolla bóliyoré. Hítarattún hána fina ar solafira goittí bicí mockil ói zargói dé yíanolla bóliyoré. Ze ze decót zai fare, boat loi fare, áñçi fare, ze zikká fare íkka gorí zargói bóliyó hoiyé. Ziyán ekkán boat dhuippé, hé boat yíanor mazé becá-becí manúicoré lot nófa dé yíanolla bóli, aró becá-becí manúic cíñça-miṭṭá óigiyoi dé yíanolla bóliyoré, aij foijjonto becá-becí tuat asé bóli hoiyaré hoiyé. Aró hoódde ziyán néki Malaysia ar Thailandor mazé ziyán ekkán boat dhuippé, hé boat yíanor mazé añárar antas motafek 100 manúic mora giyé félla eén hoiyaré Malaysiar report motafek zana giyé. Aró Malaysiattú bibínno dóronor córkar ókkol lamiyaré operecon ókkol solar bóliyó hoiyé. Héçe bútore ziín néki boat dhufi moijjé, é manúiccínolla bóli becá-becí ocánti goré bóli hoiyaré ziín néki Malaysiar zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun report goijjé. Myanmar Arkan state or bútore cóor ókkol hári giyói dé íinoré ziín néki e terrorist group e kobza gorí félaiye íinor lobolla bóliyoré ziín néki Bormar córkar asé ítara lobolla cesta gorér bóliyó hoiyé. Ziín néki Myanmar force ókkol asé ítara ziín néki e terrorist group e cóor ókkoloré kobza gorí félaiye, hé cóor íinoré ítara plane loi ar drone loiyaré hámla goríyoré íinoré ítara kobza goríbo bóliyó hoiyé. Aijja news óilde eddúr, onorá fottí zone añárar channel ore subscribe gorí rakó, zeénki añára video ar news ókkol tulónor fore fore onorá fo.